Nelitum non kevangji parliamentary along nelitum kachetoidun AICC a-candidate pen kehai Jokson Bey, alangliphan nelitum kacherap kacheto isi kechengsi lo, la alangli poster pini pen nelitum ketarpon pangchenglo. Athe alangliphan nelitum kacherap kacheto nangkok athe lake nelitum ASDC jongjong chot kailo, ilitum Karbi Anglong arat amatsi alangliphan cherapdun nangpo. Athema ilitum non khei apharman kesung along lapen jutang jubat ilitum kadokave aphan Karbi akhei lapen inglong aso akhei aphan kesung along karjap pipon pulote alangli henlo lapen alangli anchot pu pusi nelitum ning lapen nelitum ASDC pen lapen neli methang constituency secretary pen mas tame neli chini lapen ningthe ponlo. Athe pini ilitum langdam nang, itum a-party aphan jongdamde pin pen itum abangphu aphan ilitum langdam sita itum theklonglo, lapuson Karbi akhei aphan lapen inglong aso aphan kechak khut lapen karjap thippo abangke ilitum theklongle. Athe itum BJP a-candidate itum langdam sinang Amarsing Tisso, alangliphan latum central government pen alangli helo BJP lapu Karbi Anglong aphan candidate pu alangliphan pangdakdet pen alangli social media along kaningje amat alangli methang ari abang klem hur pen kaningje cheng alam BJP atum jongsi neliphan chowkidar klem nangji pulote ne klempo pusi alangli kaningje. Ai lake ilitum chinilo. Ilitum ke dak chowkidar pe mandun nangpo aphan ilitum dak anghoi kap aphan ilitum ke kopilo ma kapehaidun kali. Ba dak ilitum representative kachetoidun kali. Ilitum Karbi akhei aphan, inglong aso aphan kopine ason bak nangarjapji mane, nangningje pidunji mane pu aphansi kipu. Lasi neli alangliphan kipudamji abangke lahelo, lapa kejong angtung alam abangke lahelo je nangli chowkidar a-post aphan lo ke nangli parliament along election pathudun ai ne, nang MP pathudun ai nangli. Nangli inut council a-EM le putangte, nangli inut council a-EM si do. Nangli chowkidar a-post aphan kali, nangli professor engineer ta nangli ajakong kipi, appointment kipi ajakong do. Apotsi nangli chowkidar a-post kachohangdun aphan ke nangli MP anghoi nidun ai nangli. Lalo. Lapen ilitum akaprek kaprek atum aphan langdamlote lake itum dingpiklo. Hala APHLC a-candidate J I Kathar, la ilitum langdam sinang. Amonit aphan neli chu kedamtang sitame ningjelo, lake inut kemanghu amonit. Lapen lake isi APHLC lake kethitang asong. Kethitang asong lake itum ni, hala 1960 aningkan Meghalaya along Captain Williamson Sangma atum kapang, lake sengpon a-party lo sitame alanglitum 1974 aningkan Meghalaya state kelong pen amatsi alanglitum ke kopilo ma halaso a-party ke la Congress a-government Indira Gandhi along amatsi dun-etlo. Lapusi lake isi kethitang alo sai pu chu neli kedamtang amatsi hot sitame ningjelo, kethitang alo sai le putangte lake lo sai kethitang alo sai athak ardon chonsi ron chedan nangpo pu ke lake jong hele sap ta laso alo sai kethurthelo ke mati. Lapusi la itum chinisi keme. Lapen J I Kathar alangli jongjung aphan neli pu ingtungte sitame pu nangkok. Te alangli Karbi akhei aphan kachongthui aphong do-onglo. Apotsi alangli ilitum aphan kachongthui la-anlo. Lapen ilitum Karbi a-society aphan kelang plor la-anlo je non amat ta itum theklonglo. Kathar apiso Kathar pu ke itum ave ke mati. Lake Karbi ahamphang along ke, Karbi a-society along ke lason ke chelongle. Lasi amonit lapu-anlo je ilitum Karbi ajutang, Karbi ahamphang aphan ta alangli inut kelang plot amonit. Lasi arnisi tarik 7 arni sitame itum aman peng ithelo, itum arecho alangli kachohanglo sitame alangli lam patoi tisi damtedetlo. Lasi lapuson amonit aphan jongsi itum hadak representative toidunlo pulote, itum hadak parliament along toidun pulote itum Karbi akhei aphan ko-an kanahokji lake itum chinilorlo. Apotsi Congress aphan ta ilitum theklonglo, Joyram Engleng alangli CM kechobom ahut. CM kechobom ahut si dak la alangli master aphan sakori kipi bang 400 a-master angbong pen Karbi aphan ke alangli bang koivet kipi. Lasi alangliphan itum non parliament along toidun pen alangliphan anghoi pidun sita itum ko-ansi aphan khei aphan kanahokji lapen alangli kedui ma lake itum chinilo. Lapusi ASDC aphan itum pehai nangji ba Jotson Bey aphan pehaidun pen hadak pangnidun nangji pu alam abangke. Alangli jongsi ilitum alangliphan cherap chitudun pen parliament along alangli papangnidun pen itum pehaidunle putangte itum Karbi akhei aphan itum kethedung ajakong alanglitum aphan hadak alangli ningjedunji. Lake itum theklonglo ke alangli CM kedobom ahut sitame penang an asai Karbi Anglong aphan klemlo. Lapen ASDC a-government pen amatsi Karbi Anglong aphan arje lapen ajakong kapachelar ta ASDC a-government lo. Hala 1995 aningkan MOU kachetok pen danglok itum kadokave ason amung itum Karbi Anglong lapen council aphan thedung ajakong itum chelonglo. Lasi lapen ako non ilitum langdam sinang, non latest lo ASDC aphan itum pehai nangji pu. Lake itum kenangsot nai alam lo. Non he jong hala 2022 aningkan June achiklo along kapangdakpo la New Land Policy lake itum Karbi Anglong, itum Karbi atum ke lake chinivek nangjilo, itum Karbi akhei atum ke kopilo ma ilitum pirthe kevang lapen ilitum pirthe pen kejut an ta ilitum akai ke lake longle phelang pen lo. Sitame laso along sitame Non council atum BJP asa council atum kaningje la New Land Policy padaklo Karbi akhei atum, itum Karbi atum longle hemphu kapacheman medeji aphansi alangtum keklem. Lasi labangso along sitame kopine Ajai Kathar nangchesongdunde, komane Ajoy Ram Engleng nangchesongdunde, komane Amar Tisso nangchesongdunde. Sitame labangso along Karbi akhei aphan longle akejoi pen patta pinangji, lapen longle amidu ada anam pebat longle puke ASDC pen chesonglo. Laso nakthak non itum ladak PGR VGR aputhak APHLC atum jonghi le klem punon, akeng pen kata do or die long walk le punon, bang aphan amen ingthanangji pu alangtum jonghi ningjenon, sa akam ke pichun thekthe lake itum chinilo. Sita ASDC, KSA, KNCA atum chesong pen, ela ASDC ariso ejang atum chesong pen, arnisivet kachesong angbongsi alangtum labangso aputhak ta pichun athe alangtum areng ahuso pen ajoksi pini labangso alam sitame PGR VGR along eviction po puta council atum laba BJP a-government atum pen sitame ASDC aphan chechak nangkoklo. Lason thaksi non la Hemprek apharman punon kedamtang arnisi sitame kar la ASDC a-party aphansi ilitum hanglo je non MP election kejutlo le putangte or Article 244A alam ta nangching, piloma latum isi a-responsible nang NC nangchingvai vekpo lapen nangka-implement pi aphansi latum chesiklo. Laso alam sitame ASDC aphan latum nanghanglo. Athema lake ilitum ASDC atum ke ahokpet lapen genuine kachesong pu alangtum kachini pen ajoklo.